gurinn tú riamh ar an líon seirbhísí atá ar fáil ón stát agus ó chodlaíocht poiblí tríbheán na Gaeilge. Tá na seirbhísí á gur ar fáil mar gheall ar fiosta reachtaíochta d'ár teideal acht na dteangacha oifigiúla. Agus anois tá an rialtas ag ceisniú éifeacht agus éifeacht dúlacht chostas na seirbhísí atá á gur ar fáil. Is ar bhaile hairige de hábháil atá an rialtas ag beartú ar gheall ar siar ar na seirbhísí. Ach, on will toss a sauce to lesh na shervishi at our fall hana hain. Nu, on gapan tu, gum a chart, curlo a machancha. Ton realtas eg lurg turimi an fubal a nish. Shod do yesh, do hurum a churinul, mar yal in the shervishi a ontu in leilge, un stat, o la go la. Sa survey, ta fichi chesht ar gneiche eigsule zin na shervishi a churtar ar faldait. In a mask, eartworth keshner magerts, maidz le fáilteachán, cumarsáids agus seirbhísí electrónacha atá gur ar fáil ag an stát don phobal tríbheán na Gaeilge. Is féidir cóipchan survey áil ar thaobh na rinne Gaeltachta ag www.ahd.gov.ie agus ghlacfar le surveyna suas go dtí deireadh mhí eanáir 2022. Mar sin, níon agat a cúpla lá ach ní thóg sé ach 10 nóiméad ort ón orm a líon isteach agus do chuid cearta teanga a chosaint.